40 елдан ашу Альберт Дәүләтбаев авыл хуҗалыгы менән генә түгел, ә үзенең туган ягын яхшырту менән дә үҙем шөгыльләнә. Яшьләргә заинтересовать надо бит. Дом культураларны башта туган авылда, аннан Сукул авылында бит ремонтладык. Менә мин 25 ел хәзер содержать там народный ансамбль танца. Ул единственное в Башкирии хозяйство содержит народный ансамбль танца. Без торабыз. Минем төп максат шушы хуҗалыкка булышу, халыкка булышу. Шул, чөнки халык иркен яшасын, җиңел яшасын. Мәсетте реконструкциялау һәм төҙөү, биләмәне төҙөкләндереү, белем бирү учреждениеһын, фельдшер-акушерлык пунктын ремонтлау, спорт һәм балалар майҙансыҡтары төҙөү, шулай уҡ ағастар ултыртыу буйынса проекттарҙа Альберт Дәүләтбаев әүҙем ҡатнаша. Каждый год мы поощряем активных участников нашего проекта в районе, и среди них один из наиболее активных участников – это Давлетбаев Альберт Рафаилович, генеральный директор племзавод Ленина, который очень много сделал добрых дел как для своего сельского поселения, так и вообще для Дюртюлинского района. Шундай объекттарҙың береһе Мәмәдәл ауылында емерелгән ауыл клубы урынында төҙөлгән мемориаль комплекс. Мемориалдә ҡайғырыусы әсә һәйкәле, Бөйөк Ватан һуғышында һәләк булған геройҙарҙың исемдәре яҙылған стелла, шулай уҡ мәңгелек ут инә. Мемориаль комплексының бер өлөшө яңы аллея, ә уның янында балалар спорт майҙансығы төҙөлә. Альберт Рафаевичтың ярдәме безнең авыл башлығына дигәндә килгәндә, менә безгә ныҡ ярдәм булып инде. Ул бит инде шундай зур объектларны төзүдә генә түгел, бүгенге көндә ул проблемалар күп. И ваҡ-төйәктән дә ярдәм итеп тора. Менә субботниклар үткәрә, техникасын бирә бит инде. Водоснабжениеда ремонт барса, опять техникасын бирә, ярдәм итә бит инде. Аҡса белән дә ярдәм итеп тора. Бу ваҡ-төйәкләрен генә әйтсәк тә инде. Бүгенге көндә инде менә шундай әйтәм бит, хоккейный коробкалар, мәдәниәт йортлары нитәләр. Бөтен кешегә, менә безнең кырда яшәгән кешеләргә инде зур ярдәм иттерә. Шулай уҡ Альберт Дәүләтбаев ярҙамында Соҡол ауылында яңы объект барлыҡҡа килгән. Мәсет эргәһендәге шишмәне рәсми асыу 11 августҡа планлаштырылған. Гөлфиә Мәҡсүтова, Данил Ғафиятов, Зарема Хисмәтуллина. Хәбәрҙәр Башҡортостан.